Good evening, everyone. Myself, Dr. Mohammad Shanawaz from Purnia, consultant physician. Today, we are discussing the lung function test. What is lung function test and why we need to test our function of the lungs? Why do I need this test? First of all, breathing is something most of us we do without knowing what we are doing by breathing. But when it becomes difficult or uncomfortable, it can be a sign that something is not right with our lungs. Whether we are dealing with a persistent cough or shortness of breath, wheezing means venous in chest tightness, and your doctor may recommend a lung function test that is called PFT, pulmonary function test, to better understand how well your lungs are working. A lung function test is a simple and test is simple and non-invasive way. That is, it do not hamper with our body or any surgical intervention. There is no any surgical intervention. Non-invasive way to measure how much air your lungs can hold. यानी कि हमारा lungs कितना एयर को होल्ड कर सकता है और फिर कितना उसको फंक्शन कर सकता है. How quickly we can move air in and out. That is breathing in or breathing out, and how effectively our lungs deliver oxygen to the rest of our body. जो ऑक्सीजन हमारे बॉडी के हर पार्ट को जरूरत होती है वहां तक हमारा लंग्स कितना पहुंचा पाता है उस चीज को भी देखना होता है. इसलिए दिस टेस्ट प्रोवाइड वेरिएबल insight that helps doctor diagnose or monitor condition of the lungs, such as in case of asthma, chronic obstructive pulmonary disease, जिसको आजकल COPD भी बोलते हैं, या किसी तरह की एलर्जी हो या interstitial lung disease, and even long term effect of infection like COVID-19. ज्यादातर हम लोग लंग्स का इफेक्ट जो है वो देखे वो COVID-19 के केस में देखे कि अच्छे से आदमी का लंग्स किस तरह से हैम्पर हो गया, किस तरह से ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होने लगी, ये सब चीजें हैं. एंड you may be asked to take a lung function test for many reasons. If you are experiencing breathing symptoms, that is difficulty in breathing, that are now or worsening, that are new or worsening. If you had a chronic cough, अगर हमें chronic cough है that you won't go away, or if you have a non-lung condition that needs regular checkup to monitor treatment progress. Some people also need this test before surgery. कभी कभी हमको इसको सर्जरी से पहले भी इसको टेस्ट करना पड़ता है कि क्या ये सर्जरी को बेयर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वहां भी हमारे लंग्स का फंक्शन या लंग्स का स्ट्रेंथ देखना पड़ता है कि वो सर्जरी वो अपने आप को सर्वाइव कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे. स्पेशली इफ दे हैव अ हिस्ट्री ऑफ स्मोकिंग और ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर. कभी कभी स्मोकिंग की वजह से भी प्रॉब्लम होती है लंग्स में, कभी कभी ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर होता है जैसे डस्ट और केमिकल का समथिंग, कभी पेंट या डाई इसमें या कॉटन इंडस्ट्री में जो प्रॉब्लम वर्क करते हैं उनको इसमें प्रॉब्लम होती है. टेस्ट इटसेल्फ इज सेफ एंड यूजुअली डन इन ए क्लिनिक और हॉस्पिटल. तो हम लोग क्लिनिक में या हॉस्पिटल में भी कर सकते हैं और इसमें इन्वॉल्व गोइंग इनटू ए डिवाइस कॉल्ड स्पायरोमीटर. इसमें हम लोग क्या करते हैं, हवा फूकते हैं एक स्पायरोमीटर में, हम कितना ताकत लगा कर उसको उसके बलून को उठा सकते हैं, बॉल को उठा सकते हैं. ब्रीदिंग इन एंड आउट थ्रू ए माउथ पीस और इवन इनहेलिंग और स्मॉल amount of medication to see how your airway respond. Now, understanding the lung health, we can catch problem early. Early diagnosis and guide your treatment plan and improve overall quality of life. This test help both you and your doctor make informed decisions, so you can breathe easier and stay away of any potential issues. Understanding your lung health can help catch problem early, guide your treatment plan, and improve your overall quality of life. This test helps both you and your doctor make informed decisions, so you can breathe easier and stay ahead of any potential issues. Now, today we are going to talk about a set of tests as a doctor might recommend to help figure out the cause of persistent cough or other breathing issues. Lung or pulmonary function test. That is called PFT. What are pulmonary function tests? Pulmonary means related to lungs. How our lungs respond. This we have different types of tests. Pulmonary means related to lungs. So pulmonary function tests are tests that measure how well lungs are working. And these tests involve different breathing maneuvers, measurement to assess how much air lungs can hold and how easily air moves in and out, and how well your lungs transfer oxygen and carbon dioxide into our blood or into our body parts. It is important to know that PFT don't give a specific diagnosis on their own. ये खुद अपने आप में कोई अलग से कोई डायग्नोसिस नहीं देता है. Instead, the results are like pieces of puzzles. ये puzzles बनाता है जिसको हम लोग solve करते हैं. Doctor combine the PFT result with information about health history, physical examination finding, and other lab tests to help to reach a diagnosis. PFT also helps doctor understand how severe a lung condition. हमारा lung का condition किस तरह का है, क्या रिस्पॉन्ड कर रहा है, बॉडी कितना रिस्पॉन्ड दे रहा है, उस चीज को एसेस करता है. मॉनिटर हाउ इट चेंजेस ओवर टाइम एंड see how well it's responding to treatment. The sign might benefit from PFTs. So, beside a cough, what are some other signs that
your doctor might recommend pulmonary function testing. A productive cough meaning a cough that brings up mucus or phlegm, जिसको बोलते हैं बलगम, यानी कि वो खांसी जिसमें हम लोग बलगम निकलता है. And changes your breathing का changes patterns like feeling short of breath or having difficulty in breathing during activities you used to be do easily. Now, persistent fatigue that does not seem to have another clear explanation. Persistent fatigue मतलब ये बार बार हम थक जाते हैं अपनी सांस लेने की वजह से, उसको भी एक्सप्लेन करना है इसमें जो है. If you are experiencing any of these symptoms, discuss them with your doctors. They will review your medical history and symptoms to determine if PFT are appropriate or not. Now, why we might need PFT? PFT की हमें जरूरत क्यों है, क्या क्यों क्यों जरूरत पड़ती है इसका जो? So there are many different reasons why doctor might order PFT. Something they are done as a part of routine physical exam in healthy life individuals or as a screening measure in certain workplace where there might be exposure to lung irritants like dust or chemical. यानी कि किसी भी तरह का irritant से जो हमारा lungs respond करता है उसकी वजह से irritation होती है, उसको देखना होता है उसमें. Most commonly PFT are used to help your doctor diagnose or monitor a health problem, especially those affecting your lungs or breathing. And this includes helping to diagnose or assess conditions like allergies that affect your breathing or lingering effects from respiratory infections. PFT can help evaluate troubles breathing from an injury to the chest or after a recent surgery. किसी का अगर हाल फिलहाल में सर्जरी हुआ हो या किसी भी इंजरी से ओवरकम हुआ हो तो उसको भी पीएफटी में प्रॉब्लम होती है, यानी कि ब्रीदिंग करने में लेने में प्रॉब्लम होती है. सो दे आर एसेंशियल फॉर डायग्नोसिंग एंड मॉनिटरिंग लॉन्ग टर्म और एनी क्रोनिक लंग कंडीशंस सच एज अस्थमा जो कि लॉन्ग टाइम चलता है एंड ब्रोंकाइटिस वेयर एयरवेज आर डैमेज एंड वाइडन. यहाँ पे एयरवेज के अंदर में जो इलास्टिसिटी होती है वो कम हो जाती है आमतौर पे, इसके वजह से वो रिस्पॉन्स कम करता है, यानी कि लंग्स अपने एक स्टेज पे स्थिर हो जाता है. नाउ एम्फाइजमा यानी डैमेज टू द लंग एयर सैक्स और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस लॉन्ग टर्म एयरवे इन्फ्लेमेशन, ये सब चीजें होती है जिसकी वजह से हमारा लंग्स का प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं हो पाता या इनका ब्रीदिंग इन ब्रीदिंग आउट करने में प्रॉब्लम होती है. Now the PFT can also assess lung function in condition caused by inhaling specific substance like asbestosis. यानी कि अगर ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स के बारे में बात करें तो वो लोग जो किसी भी चदरा होता है ना एस्बेस्टस वाला, जो एस्बेस्टस के शीट का पे जो काम करते हैं उन लोगों में अक्सर जाने अनजाने में इनहेलेशन से एस्बेस्टस का डिपोजिशन होने लगता है. ऐसे केस में उसको एस्बेस्टोसिस बोलते हैं, जो आमतौर पर ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स में आता है ये चीजें. दे हेल्प इवेलुएट रेस्ट्रिक्टिव एयरवे प्रॉब्लम, इसकी वजह से एयरवे प्रॉब्लम होती है, यानी कि रेस्ट्रिक्टेड एयरवे मूवमेंट होता है. एंड वेयर लंग्स कैन नॉट फुल्ली एक्सपेंड व्हिच कैन कॉज कंडीशन लाइक स्कोलियोसिस यानी कि कर्वेचर ऑफ स्पाइन्स और ट्यूमर्स और इन्फ्लेमेशन एंड स्कैरिंग ऑफ लंग्स. समटाइम लंग्स के अंदर में कुछ दाग धब्बे आ जाते हैं जिसकी वजह से उसके मूवमेंट कम हो जाता है, जिसको आमतौर पे बोलते हैं पल्मोनरी फाइब्रोसिस. पीएफटी कैन आल्सो बी यूज्ड टू असेस हाउ अदर डिजीज, कोई और डिजीज जिस वजह से इसको अफेक्ट करता है, जैसे लाइक sarcoidosis, a disease causing inflammatory lump around organs, or scleroderma, a disease causing tissue hardening or affecting your lungs. Your doctor might also order PFT to check your lung function before you have any surgery or other medical procedure. यानी कि कोई भी अगर सर्जरी करते हैं, कोई भी बड़ा मेडिकल प्रोसीजर करते हैं तो हम ये देखते हैं कि क्या उनका पीएफटी प्रॉपर है कि नहीं, यानी लंग का फंक्शन उनका प्रॉपर चल रहा है कि नहीं चल रहा है, जिससे कि हम आगे के बारे में उसका डिसीजन ले सकें. स्पेशली इन केस ऑफ एनी हार्ट प्रॉब्लम और स्मोकर्स or have other health conditions that could impact breathing or impact your breathing during or after the procedure. PFT are routinely used to assess how well treatment is working for chronic lung conditions like asthma, emphysema, and others. Your healthcare providers and doctors may have other specific reasons to recommend PFT based on your individual health situations. And when to talk your doctors, यानी कब जरूरत पड़ती है कि इसके लिए हम डॉक्टर से बात करेंगे. जैसे अगर हमको परसिस्टेंस कफ होता है या छोटी छोटी सांस ले पाते हैं, यानी शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होता है, अदर चेंजेस जिसकी वजह से हमको सांस लेने में परेशानी होती है, डोंट हेजिटेट टू टॉक योर हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स. यानी कि अगर हमको इस तरह महसूस होता है तो हमको इसके लिए हेजिटेट नहीं करना चाहिए कि क्या कहेंगे या क्या समझेंगे, बल्कि हमको अपने हेल्थ केयर प्रोवाइडर से यानी डॉक्टर से या जो भी पैरामेडिकल स्टाफ है उससे हमको इसके लिए कंसल्ट करना है. दे कैन इवेलुएट योर सिम्टम्स एंड डिटरमिन इफ पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट इज द राइट स्टेप टू हेल्प फिगर आउट ऑन व्हाट्स गोइंग ऑन with your lungs. Getting to the root cause of your breathing issues of PFTs. PFT के types क्या कैसे हैं? There are several different types of pulmonary function tests and your doctor will choose the ones that are most appropriate for your situation. यानी कि किस सिचुएशन में क्या करना है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे. The tests are generally non-invasive and involving breathing
into a mouthpiece. इसमें जो टेस्ट होता है ये नॉन इन्वेजिव है, यानी कि किसी तरह के इसमें ऑपरेशन या किसी तरह की इंजरी नहीं करना है, नॉन इन्वेजिव इन्वेजिव ये है। और इसमें माउथ पीस यानी कि मुंह के साथ में एक ऑर्गन्स को लगाते हैं wearing a mask, जिसमें सबसे पहले जो कॉमन टेस्ट है वो क्या है, स्पायरोमेट्री टेस्ट। This is one of the most common PFT. You will typically sit in chair and wear a soft clip on your nose. यानी कि नाक को हमको बंद कर लेना है ताकि हम जो भी ब्रीथ करें वो माउथ के जरिए करें। Ensure your breath only through your mouth and will place your lips tightly around a mouthpiece. और पूरी पूरी ताकत के साथ यानी पूरा पैक करके माउथपीस के साथ अपने मुंह को लगाना है। Connected to a device called spirometer. You will be instructed to take a deep breath. इसमें हमको पहले लंबी सांस लेना है and then blow it. यानी कि फूंक मारना बहुत तेजी के साथ में और देखना कि हम कितनी बॉल को हम ऊपर उठा सकते हैं। Blow it out as hard and fast as you can into the mouthpiece. The spirometer measure two key things: the total amount of air जो हम अंदर ले रहे हैं और कितना हमको बाहर कर दो, कितना अमाउंट हम बाहर अंदर लिए और कितना अमाउंट बाहर किए, तो जो बचा हमारा वो रेस्ट हमारा स्टोर रहा हमारे अंदर में जो है। Sometime after the initial measurement an inhaled medication that opens your airways may be used. कभी कभी हम लोग क्या करते हैं कि इसमें इनिशियल मेजरमेंट में क्या करते हैं, इनहेल मेडिकेशन को यूज करते हैं जो हमारे एयरवेज को ओपन करता है। Then you will blow into the tube again to see if the medicine help you exhale more or exhale faster, which can indicate reversible airway narrowing, often seen in asthma case. Now the lung volume. How is the volume of the lung? By body plethysmography test, and this test measure how much air your lungs can hold in total. यानी कितना हमारा lungs जो है अपने ऑक्सीजन को होल्ड कर सकता है इन टोटल, एंड हाउ मच एयर रिमेन इन योर लंग्स आफ्टर ब्रीथ आउट, यानी लंबी सांस छोड़ने के बाद हमारे अंदर में कितना डेड एयर हमारे अंदर में रह जाता है, उसके बारे में बात करेंगे। वन वे दिस टेस्ट इज डन बाय हैविंग ए यू सिट इन ए स्मॉल एयर टाइट room with clear walls, sometimes described as a looking like a telephone booth, यानी कि जो बहुत छोटा सा कमरा होता है टेलीफोन बूथ उस तरह से। And you will wear a nose clip and breathe in and out through a mouthpiece. Now the change in air pressure inside the room help to determine how lung volume, यानी हमारे रूम के अंदर में जो एयर प्रेशर है वो कितना कम हो रहा है या ज्यादा हो रहा है, उसके हिसाब से हमारा लंग वॉल्यूम डिसाइड होगा। Another way is to measure the lung volume by breathing in a special mixture of gases for a few minutes while wearing a nose clip, यानी नाक को हम बंद करके उसमें जो है ब्लो करेंगे without being an airtight room. Now the gas diffusion test. This test assess how well oxygen move from tiny air sacs into your lungs into your blood stream. यानी कि ये टेस्ट बताता है कि ऑक्सीजन को हम मूव करते हैं अपने ब्रोंकियोल से, यानी टीनी एयर सेक्स इन योर लंग्स के अंदर से ब्लड स्ट्रीम के अंदर में, और ये अपने एक चेयर पे बैठ के सिट इन ए चेयर, वियर ए नोज क्लिप एंड ब्रीथ इनटू ए माउथ पीस कनेक्टेड टू ए spirometer. You will ask to breathe in a very small and safe amount of carbon monoxide gas and hold your breath for about 10 seconds. Then you will breathe out through the mouthpiece. और उसके बाद हमको जो है तेज आवाज के साथ में माउथपीस में हमको फूंकना है। The spirometer measure the amount of carbon monoxide you exhale. कितना हमने exhale किया वो उसको measure करेंगे. And this tells your doctor how much of the gas your lungs were able to absorb and transfer into your blood. During that breath hold, which is an indicator of how well oxygen will transfer. यानी कितना हम ऑक्सीजन को ट्रांसफर कर रहे हैं, अपने अंदर में ले रहे हैं, उस चीज को पता करेगा। नाउ द एक्सरसाइज टेस्ट, एक्सरसाइज जो करते हैं इसमें समटाइम्स पीएफटी इन्वॉल्व एक्सरसाइज टू सी हाउ आवर लंग्स फंक्शन अंडर फिजिकल स्ट्रेस। किसी फिजिकल स्ट्रेस में हमारा लंग फंक्शन किस तरह करता है उसके बारे में बात करेंगे। इसमें जो सबसे कॉमन है वो क्या है, 6 मिनट वॉक टेस्ट, यानी कि 6 मिनट के लंबे वॉक पे चलेंगे। दिस इज ए सिंपल टेस्ट टू असेस योर exercise capacity. Your blood pressure will be checked and you will be asked to rate any shortness of breath or fatigue you feel before starting. You will then ask as far as you can sit in 6 minutes, usually in a hallway, while your heart rate and blood oxygen levels are monitored. Afterwards, your blood pressure will be checked again and you will rate your breathlessness and fatigue. Now the cardiopulmonary exercise test, CPET. First of all, पहला क्या हुआ कि 6 minute walk test, उसके बाद cardiopulmonary एक्सरसाइज टेस्ट, दिस इज ए मोर इन डेप्थ टेस्ट, यानी कि इसको गहरे सांस के साथ में लेना है। दैट इवेलुएट हाउ योर हार्ट, लंग्स एंड मसल्स वर्क टुगेदर ड्यूरिंग एक्सरसाइज। जो हम अपना एक्सरसाइज करते हैं उसके दौरान में हमारा लंग्स या मसल्स या हमारा हार्ट किस हिसाब से काम करता है, किस तरह से कोऑर्डिनेट करता है, उसके बारे में यू विल कनेक्टेड टू ए मॉनिटर एंड मशीन measuring your breathing, heart rate, blood pressure and blood oxygen levels. You will breathe through a face mask or mouthpiece connected to a monitor that measures the gas you breathe in and out. हम ऑक्सीजन जो ले रहे हैं वो कितना ले रहे हैं और कितना आउट कर रहे हैं। Now you will exercise on a stationary bicycle or treadmill for about 10 to 20 minutes, starting at an easy level and gradually increasing intensity until you feel you can continue. You will ask
to rate how you're feeling throughout the test. The test will stop if you experience significant symptoms. After the exercise, you will cool down by continuing to pedal or walk at any easy levels. धीरे धीरे हम अपने बॉडी को कूल करते हैं. Now the interpreting the results. जो सबसे मेन चीज है कि उसका इंटरप्रेट हम लोग किस हिसाब से करते हैं. After completing the PFT, your doctor will interpret the results. Now, what is considered a normal result for you depends on the factors like your height, what is your height and sex, and what is your age, as this influence the lung size. Now, doctor will compare your test result to expected value based on healthy individuals of the same characteristics. If your results fall outside the normal range, it can indicate that you have a lung condition. जिसमें यानी कि lung में कुछ problem है. However, PFT alone usually cannot pinpoint the specific lung disease you have. Instead, the result can help identify whether you have one of the two main types of lung condition. यानी कि हमारे अंदर कोई और lung condition के हैं प्रॉब्लम नहीं. Now the obstructive lung condition, यानी कि lungs के obstructive condition क्या है इस बारे में बताते हैं. Obstructive lung condition, this condition cause airway narrow, making it difficult to airflow out of our lungs and especially quickly. Example include asthma, bronchitis and emphysema. Now the restrictive lung condition. Restrictive lung condition क्या है? This condition decrease the total amount of air your lungs can hold. यानी कि हमारा lungs कितना hold कर रहा है उसको amount को कम करना है. This often happens because your lungs themselves or the muscles structure surrounding your lungs in the chest cannot expand fully when you breathe in. जब हम सांस लेते हैं तो हमारा chest expand fully नहीं करता है. Example include like condition of scleroderma, sarcoidosis और pulmonary fibrosis, जिसमें कि हमारा lungs का movement या expandation कम से कम हो जाता है. एंड अदर इंटरस्टिशियल लंग डिजीज. नाउ द रिस्क एसोसिएटेड विद पीएफटी के साथ में ऐसा नहीं कि हमेशा नॉर्मल ही होता है, इसमें कभी कोई रिस्क भी आता है. वो रिस्क क्या है? पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट इज जनरली कंसिडर्ड ए सेफ सेट ऑफ प्रोसीजर. हाउएवर sometimes it experiences some minor or temporary side effects due to breathing deeply or exercise. You might feel a bit dizzy or lightheaded or tiredness. कभी कभी ज्यादा पसीना आ जाता है, कभी कभी जो है आपने एग्जॉस्टेड महसूस करता है इसमें जो है. Blowing into the mouthpiece might also trigger some coughing or exercise test can cause fatigue. These symptoms should typically go away shortly after the test are completed. ये symptoms धीरे धीरे चला जाता है जब हमारे टेस्ट को प्रोसेस को कंप्लीट कर चुके होते हैं. If you need to, let the healthcare provider know and they can allow you to take a break during the testing time. और बहुत रेयर केस में ऐसा होता है, particularly with vigorous breathing maneuvers, pulmonary function testing could potentially lead to a collapse. कभी कभी आदमी अचेत होकर के गिर पड़ता है, लेकिन उसको शॉर्टेज ऑफ ब्रेथ होने की वजह से इन ससेप्टेबल इंडिविजुअल्स. और इसी तरह से पीएफटी कैन आल्सो कॉज एन इंक्रीज इन योर हार्ट रेट ड्यूरिंग द टेस्ट. ये कॉमन सी बात है कि जब भी पीएफटी करते हैं तो हमारा हार्ट रेट इंक्रीज कर लेता है. इफ यू हैव ए हिस्ट्री ऑफ हार्ट प्रॉब्लम और हैव ए रिसेंट हार्ट अटैक, इट इज इंपॉर्टेंट टू इन्फॉर्म हेल्थ केयर प्रोवाइडर कि क्या आपको इससे पहले कभी कोई हार्ट अटैक हुआ है या हार्ट का कोई प्रॉब्लम हुआ है, सो दैट कि वो ज्यादा विगोरस एक्सरसाइज या procedure ना करें. Now the case study where spirometry was suggested in a clinic chronic cough patient. Chronic cough patient में हम क्यों spirometry को suggest करते हैं? जैसे कि example है case study. Mr. Ramesh as a 65-year-old office clerk visited his primary care physician and he first doctors with complaints of a dry cough and had a persistent for about 6 months. यानी कि 6 महीने से उसको लगातार उसको dry cough का history रहा था. He also reported gradually worsening breathlessness, especially while walking fast or climbing stairs. यानी कि आमतौर पे ये चीज का एहसास तब होता है जब हम तेज कदम से चलते हैं या सीढ़ियों पे चढ़ते हैं. Initially he assumed it was due to the age or seasonal changes. शुरू में ये महसूस होता है जैसे कि अरे हो सकता है हमारा एज ज्यादा हो गया है या मौसम चेंज हो रहा है, गर्मी ज्यादा हो रही है, स्पेस प्रॉब्लम हो रही होगी. But the symptom had started interfering with the his daily activities. लेकिन जब ये चीज उनके डेली एक्टिविटीज को हैम्पर करने लगा तो उनको लगा कि नहीं, कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम हो रही है. तो मिस्टर रमेश हैड ए सिग्निफिकेंट स्मोकिंग हिस्ट्री. उसके पास स्मोकिंग हिस्ट्री भी था, 15 सिगरेट्स पर डे और 25 इयर्स का हिस्ट्री था ये. बट नो पीरियड हिस्ट्री ऑफ एज्मा और अदर नॉन लंग डिजीज. कोई ऐसा अदर एज्मा का हिस्ट्री या लंग डिजीज का नहीं था. कोई फीवर नहीं था उसके पास, कोई छाती में दर्द या वेट लॉस नहीं था. इनिशियल ट्रीटमेंट विद कफ सप्रेसेंट एंड एंटीहिस्टामिन गिव ओनली मिनिमल रिलीफ. यानी जब भी इन्होंने जो ट्रीटमेंट लिया इसका कफ सप्रेशन के तौर पे या एंटीहिस्टामिन लेकर के, तो इनको थोड़ी देर के लिए या वक्ती तौर पे इनको रिलीफ मिला. बट ए चेस्ट कंजेशन हमेशा रहा उनको. ए चेस्ट एक्सरे रूल आउट इन्फेक्शन एंड मेजर स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटी.
और जब इस केस में हम चेस्ट एक्सरे करते हैं तो हमको उसका कोई इन्फेक्शन या कोई मेजर स्ट्रक्चरल एब्नॉर्मलिटी लंग्स के अंदर में है तो वो रूल आउट हो जाता है कि ऐसा कुछ तो नहीं है। नो द गिवन द क्रोनिक नेचर ऑफ द सिम्टम्स एंड द लैक ऑफ रिस्पांस टू ओवर द काउंटर ट्रीटमेंट दिस डॉक्टर सस्पेक्टेड ए क्रोनिक एयरवे इश्यू। जब उनके डॉक्टर्स ने उनको चेक किया तो उनको ये पता चला कि इसके अंदर में क्रोनिक एयरवे डिजीज है, जिसको हम लोग सीओपीडी के तौर पे करते हैं। टू प्राइमरी पॉसिबिलिटीज वेयर क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज और एडल्ट ऑनसेट एज्मा, चाहे तो वो एज्मा होगा या क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज होगा, जिसको हम लोग सीओपीडी बोलते हैं। टू डिफरेंशिएट बिटवीन द टू and assess lung function, the physician recommend a spirometry test. इसके लिए उनको क्या क्या spirometry test किया गया? A simple and non-invasive test that measure how well air moves in and out of the lungs. यानी हमारे lungs के अंदर में कितना air जाता है और कितना air निकलता है, इसको rule out करने के लिए। The Mr. Ramesh spirometry show the following value. Force expiratory volume in 1 second. FEV was 62% of predicted, यानी जितना होना चाहिए उसका 62%, and the force expiry volume upon force vital capacity ratio was 58%, which is lower than the normal threshold, यानी कि वो normal threshold से कम आ रहा था। After a bronchodilator was administered, यानी जब उसको bronchodilator दिया गया, there was a minimal improvement in air flow, यानी कि एयर फ्लो में जो इम्प्रूवमेंट होना चाहिए वो बहुत ही कम या ना के बराबर है। suggesting that the obstruction was not reversible, यानी कि ऑब्स्ट्रक्शन को हम रिवर्स नहीं कर सकते, यानी वापस फिर नॉर्मल कंडीशन में नहीं ला सकते, बल्कि उसको हमको उसी तरह से यूज करना होगा, यानी उसकी जो प्रोसीजर में जो इनहेलेशन को यूज करना है वो करना होगा। एंड दिस रिजल्ट कंफर्म ए डायग्नोसिस ऑफ मॉडरेट सीओपीडी रेदर देन एस्मा, यानी एस्मा को हम चेंज कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं, लेकिन सीओपीडी के केस में इसको हम चेंज नहीं कर सकते, उसको हमको प्रोसीजर को रेगुलर अपनाना ही पड़ेगा। Then the physician explained Mr. Ramesh that COPD is a progressive condition mainly caused by the long term smoking, यानी कि COPD जो है वो प्रोग्रेसिव कंडीशन है, वो दिन ब दिन बढ़ता ही जाता है और आमतौर पे वैसे केस में जो लॉन्ग टर्म स्मोकिंग हिस्ट्री जिनका है। अनलाइक एज्मा, जैसे एज्मा में होता है, COPD रिलेटेड एयरवे डैमेज इज टाइपिकली इरिवर्सिबल। एज्मा के केस में क्या होता है कि वो उसको हम इसको जो है रिवर्सिबल कर सकते हैं। मिस्टर रमेश was educated about the nature of the disease, यानी उसको बताया गया इसमें क्या बेहतर है कि हमको उसको पेशेंट को हम एजुकेट करें कि उसको कैसे अपने लाइफ के साथ में उसको एडजस्ट करेंगे जो है। तो मिस्टर रमेश was educated about the nature of the disease, the importance of the quitting smoking and how early intervention could significantly slow the progress of the disease, यानी अगर हम स्मोकिंग को क्विट करते हैं तो हम जो अर्ली इंटरवेंशन इसमें करते हैं तो हम कितने इजीली हम इस डिजीज से हम हल्के हो सकते हैं या फ्री हो सकते हैं। नाउ द टाइम टू ए ट्रीटमेंट प्लान वाज इनिशिएटेड, वैसे केस में क्या करते हैं, ट्रीटमेंट प्लान को इनिशिएट करते हैं। ए ट्रीटमेंट प्लान वाज इनिशिएटेड इंक्लूडिंग ए लॉन्ग एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर्स, में लॉन्ग एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर देंगे एंड इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे एंड स्मोकिंग सीजेशन सपोर्ट करेंगे, तो इस तरह से कि जो वो स्मोकिंग को वो बंद कर सके। नाउ मिस्टर रमेश वाज also referred to a pulmonary rehabilitation program, यानी कि उसको एक्सरसाइज करा करके कैसे उसको बेहतर से बेहतर किया जा सके, उसके प्रोग्राम में उसको इन्वॉल्व किया गया। मिस्टर रमेश was also referred to a pulmonary rehabilitation program to improve his lung function and improve the stamina of the lungs. He was taught the correct use of inhalers. Inhalers को हम कैसे बेहतर से बेहतर यूज कर सकते हैं, उसका कैसे बेहतर बेहतर बेनिफिट ले सकते हैं, इसके बारे में बताया गया। And advised to get influenza and pneumococcal vaccine, और साथ साथ उनको मे भी एग्जर्वेट करे इन्फ्लुएंजा की वजह से या न्यूमोकोकल की वजह से, तो उनको इन्फ्लुएंजा और न्यूमोकोकल वैक्सीन को लगवाने के लिए कहा गया है टू प्रिवेंट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। एट हिज फॉलोअप विजिट, यानी 2 months लेटर जो है उन्होंने जो फॉलोअप विजिट किया, मिस्टर रमेश रिपोर्टेड ए सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट, उनको बहुत अच्छा इसमें इंप्रूवमेंट महसूस हुआ, इंप्रूवमेंट इन हिज सिम्टम एंड वाज एबल टू वॉक लॉन्गर डिस्टेंस, और वो अब धीरे धीरे लंबे सफर पे चल सकता था, यानी लंबे डिस्टेंस को कवर कर सकता था विदाउट शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। ही हैड आल्सो रिड्यूसिंग हिज स्मोकिंग विद द गोल ऑफ क्विटिंग कंप्लीटली, और वो धीरे धीरे अपनी स्मोकिंग के हैबिट को है वो धीरे धीरे क्विट करना शुरू किया। दिस केस इलस्ट्रेट हाउ स्पिरोमेट्री वाज एसेंशियल नॉट ओनली इन मेकिंग एन एक्यूरेट डायग्नोसिस but also in shaping the right treatment strategy to improve the patient's quality of life. Now, in short, now it's time to the a key to take away. क्या हमको इससे मैसेज मिलता है या क्या हमको इससे कंक्लूड करना चाहिए? PFT measures how well your lungs and work. PFT measures how well your lungs work and are used to help diagnose and monitor and manage various lung conditions that might cause a cough,
Sign you might need a PFT include a persistence cough, breathing changes, or fatigue. The PFT can help assess conditions like asthma, COPD, and restrictive lung disease. Guide treatment decision. The test involve different breathing maneuvers. It can include spirometry, lung volume test, gas diffusion test, and exercise test. Results help classify lung condition as obstructive or restrictive. PFT are generally safe, though minor side effects like dizziness or fatigue can occur. If you have a concern about your breathing and persistent coughing, talk to your doctor about whether PFT are appropriate for you or not. Thank you. Thank you for the patience for listening.